2014 Кобльтон Грэмс. Неші позиция? Бірінші позиция. Бірінші позиция. Пробег? 282. Пробег 282. Малышный цвет. Краска бар ма? Краска бір жерлерінде бар. Есіклерінде бар, айрым жерлерінде дейді. Мотор қадабой? Бәжер сас. Метан бар, е? Метан бар. Метаны бар. Бензин, метан. Бензин, метан одан, е? Мотор ходовой? Держит сас. Не айып машинда? Айыбы жоқ. Айыбы жоқ. Қанша айтамыз? 105 айтып келсем. 105. Кредит бар. Бітетін қанша мынаққа? Бойынша 14 па. 14 па. Авторайды қысып қойған. Бітетін қанша мынаққа? 100 болса беремін. Одан түспесең. 90-лар автопалама. Келсеміз. Келсеміз. Қайыр машинада?